Hi juri ko, saben koge ikir jibon te johar ge, aling Bharti Purti Paite. To asayalin saben koge bane rege torang mena bua. गोरा होने के लिए लगाओ, क्या क्रीम बोलते हैं इसको? वो मेरे को नहीं पता क्या है। Aling ma isu bane re mena linya, isu ransara mena linya. To isu din baad re video hijuk tana, to aling mobile bani banoa. To shooting lagi kaling shooting de tana, ki quality china yo bani ka nelo tana. To ena reya badhya kote effect te shooting baling tana. To archir sete juri ko. I love you, I love you, I love you, I love you. Haan, isu din baad re video hijuk tana, to Bharti Purti channel re judi ape nama geya bu, to channel subscribe ya bu, like ya bu, comment ya bu, bani bani. To apeya mido comment anya motivation eme. To chesta ya bu. Kumute jame huju, kaji auri ure orege, ute keno tem seno. Chestayanya ape man ko tare video aui lagid te, to channel Chatome umbul re tising bari mon king. Misiana joda joda barwa making. I love you. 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 To ondo mundo nama teya video re napama bu. Bye.